pal ar seizbreur a oa beza modern a brezek war un dro hag a ben ar fin klask cheñchantraoù a diskouez e ie breiz gant engoun kreñv war-zu ar modernelez. Donc kepel deus ar rubisme, stumou, euntre, karezak, avechou o kemer tressou, bar son engoun, a avechou o kemer traoù nevesor moderne. Menochou ar zeizbreur, a kalz peller eget breiz, e oa a wenet gant meur ar zevinadur al e Europa, e oa youl bimont war-zu an arzou etre vroadel. Istor ar zourien ar seizbreur a grog e 1903 war-nugen hag abaouez e 1906 a daougen. Padal e ken dalron da levezoni ar grouidigez a vremañ. Owen Poe, un designer, zo etouez a re a wenet gate. Digemer a ra ar hanom e mirdi breiz at an departamant e Kemper. Aze emaom neus e dirag labour Reniv Creston, Suzanne Creston hag Jeanne Malivel a zo bet diskouezet e 1935 war-nugen e Paris. Ar mod adresa a den d'ur pez ar ebeuri engounel, me gant stumou modern kenan. Da la rede e plas tout ar c'hizeladennoù koat e a ben ar fin neus kemet an es a zo bet kizelet hag ara ul loden grafel. An es a zo un arrouez keltiek baoe pel. Da genver an arz breizek boutin, da la rede an arz neo-breizek, int a oa ben ar fin stag eno amzer. Da la rede penkenta an vet tremenet e oa an arz an kraft hag an arz deko hag ar ese o deus neus e pleustret pe ar c'hoat pe ar stumou feianz o klask eunat ar motifou hag ar pez a oa modern kenan c'houlse. Nominoe. Aze om dek vloa divezator, hag setu pa vez gwelet, aze divar tresadennoù Creston ar pezet deud ben d'ober, reiñ a ra sonj, setu perag em eus lavaret nominoe, peogwir a ben ar fin, on eus ar sentiment azeza barz un tron. Ad implijout a reon, pe motifou avec kavet barz an diliat, pe var an arebeuri, evit modernad anezho. Aze, eve meneget neus e pe ar stumou keltiek evit an ez pe an triskel, me ive gant ar ouezioù kizelet, amañ eve kredet eo ar frizen, ar c'hellfe beza ar frizen iverzonat, war un dro. Red meus anaoudegez gant labour ar seizbreur, peogwir ben ar fin, pas un krog da igina pechou design, e meus kavet e oa brau o venochou hag o mod da velet an arz e breiz. Hag meus klasket kavout an evelep aouen var a ben ar fin objedou ar pemde, evit kas an arz breizek varrok. E mirti ar feianz e Kemper e oan o prienti un diskouezadeg divar ben Jeanne Malivel an arzourez i doa lañset ar seizbreur e 1903 war-nugen. Daouz deiz da veaet d'an anaon re yaouang e 1904 war-nugen, i deus losket un obeiren pinvidik diom. Jak ez derouet, un arzour orin deus naonet, zo bet levezonet kalz gant i labour.
Justu e velon ez eus traoù a bepseurt, un arzourez e deus labouret var pep dachen arzourel, al livadur, an engravadur, an areberi, ar priachou. Setu penaos em eus dizoleet annezi, dre istorbrez. Me oa trizek bloaz, pa am eus tro da eskem gant ur pod a plije dezan ar beajou var bigidrelien, a eus ket un eskem, me meus oet dezan ul lehor diwar ben ar bigidrelien, un deus oet din un istorbrez skedennaouet gant Jeanne Malivel. Unan bianor, met ar memeus pren engravadurioù e barz. Evit kompren Jeanne Malivel, ar pez a zo pouezus kenan eo an tresadennoù e deus gret evit e fez religiel hag evit istorbrez. Setu peogwir e barz a labourioù-se eve gwelet ners an du hag ar sklerigen. Ar sklerigen a dars. Dre I engravadurioù koat e oa bet Jeanne Malivel an ini genta deus ar seizbreur o labourat war al lizerennoù. Donnet oa bet ar preder gant reniv kreston hag ar vreudeur all goude. Dedro, en deus troet ar grafour fanch an enaf e labour war zu al lizerennoù. L'oc'h en meus gant a labourse, tamm a tamm en ur vont da zijoloui tout a labourioù a skeudennoù gret gant ar seizbreur, hag evel just gant ar galaouen kornog, an grez zo bet ar bouez deus tu eus klavet lizerennoù a oa merkenma deus mare ar seizbreur. Hag meus bec'hoant dija da atresa tout a lizerennoù deus golo kornog. Ar gavel just beva ur penad ouzpense baz an iverense diwar ben an ars grafek e Breizh. Et baz ar penad se, kreston a roi e zonj dean vit mont var rok, var ars a lizerennoù e Breizh, hag lansara ur sort raktrez, vit kinig ur stum lizerennoù, krouet e Breizh, a glot gant an emban brezonek, hag an emban e Breizh re braz. Pal evit o me a oa evel just kemer perzh bar prederse deus an ugelvet kanvet dur ben a liam etre lizenerez hag penonz hag an idantelez. Pez mod eve tu penonz merka un idantelez ur zevenadur dre stum a lizerennoù. Hag evit an me e oa a bouez krouiñ ur stum avremañ modern, olvedel ben a fin a oa a bouez a pez meus gred en ur atresa kornog goudeze tirnanog a oa setu ur sort lizerennoù kenta, vit krouiñ goudeze ar brito. Hag eve gwelet murmui ar brito e lerioù foran e lokon hag e lec'hal. Neus ket kaz a zifor etre o logo a vremañ hag an tresadennoù gret e penkenta an art déco hag e oa géométrik dre vras tresadennoù gant linen vefe lâret lin pur. Desket em eus tresa lizerennoù a rok ma oa letraset hag an urziater hag em eus desket ma micher gant tud a oa engraverien var ven. Lithographie. An lithografiez. Ha setu, me meus desket tresa lizerennoù hag ober tresadennoù edu
Hag evelse, tamm a tamm meus labouret evit an emzao ive, hag ar vez kenta un dra bihan evit skolan emzao, hag a zo hag ive teot dragon brogembre. Maman, meus diskouezet un tammig ma bugalea chenormet. Ar sklerijen hag an tañvalijen, zo un tammig duez ar speret. Hag adreñ evel an avelchou liou, evel ma vefe ur gwerlivet. Ken kreñ eo evidon. Lo de son arzourien a rang pe a blij de ken labourat gant artizanet zo. Evel jaket zeroet evit kroui ar gwer livet da skouer. Egis ar seizbreur-ie. Eme meus mod, ya owen po da glask barregechou teknikel tro-dro deo. Ar pezant veit bijin, diskouezet mirdi breizat ba kemper, zo be labouret gant ar compagnon menuizer e oan ar ber. Hag evit derc'hel da linen grafel amañ, setu. Ne kefal. Ja. Owen a engav gant ur menos. A zo a vechou dibochub d'ober dustu, da skouer, pe zo begret amman, laka d'un tamm e kreiz amman. Owen no a changé d'ober an tamm en e fez a memeus laredien ne ket pochub da vo kavout d'un doare. Si tu ar pez zo interesant, ni a zo kavout d'un doare e tre an arzour hag an artisan evit kavout de... Don a ben d'ober ar pez noir c'hoant, me ben ar fin en ur sonjal eo koat hag ez eus traoù e da sonjal evit non pas ma febris, quoi. A loden kroui hag ar pez a rae ar seizbreur, damzouj o deus bet an evele doare d'ober hag a rand me irio hag a zo force a zo ini force pe seurt krouer ma peus rand. Damzouj ar bin vidigez en ren labourad evel-se eo a ben ar fin gwire me tout ar bagage technikel-se ma nemake ganin dreret e ben ar fin eret dite mont da glask traoù nout ket boazet d'ober hag me deski ar an ur bern en ur eskem gantan, pegur just a walar, evit ur aktrez a vo da eul, sur a war e kemerin muioc'h e kont al loden teknik se hag an diskoulmou. Zo bet kavet peguir, ep ober... Deski a reomp monnaie l'eglise setu, de Guillet. setu. An design a zo un danvez ledan a walar, hag emeus klasket mont war pep tachen, pe vefe sevel objedou, pe tresa diliat, pe braktrez hag as ranoum davet ur raktresal, ar pal a zo ganin tresa traoù a den deus breiz, deus ar zevenadur, hag lakad da farda aneo e breiz ive, pe gwir on eus ar gouzout d'ober, hag pe vefe ur gouzout d'ober engounel pe unan nevez pendaben. Mais setu ken pin vidik eo an mistor om sevenadur, nun ket prez da vez a echuet hag emeus ur bern raktrezout da zevel c'hoaz.